Il muso di un Airbus. Adesso sta, adesso sta simulando l'atterraggio all'aeroporto di Washington. Si vede che sta andando a 130 nodi, 1100 piedi, sta scendendo, i motori sono al minimo e i flap sono completamente estratti. Chiamato V1 e rotate, quindi sale su e va. Positive climb, quindi sta salendo. E però vedo che non hanno motorizzato le manette, quindi è un po' limitata come simulazione. La cabina di un aereo d'epoca. La cabina. Wow. Guarda, scopo addirittura. Ah, quanto ci sei? Excuse me. La tuta indossata da Buzz Aldrin al rientro per la quarantena. We haven't, since we just ate, we don't have to hurry for dinner, we can relax. Interno dell'Apollo 17. What's impressing on us is how he got rejected from the astronaut corps four times. Level with the top of the feet now. Okay, 1, 5, 1, 1, 5, 1, 0, entered. Okay, Chester, on you, 9, 4. Okay, okay, Glenn, we're out of 11,009. Okay, stand by for picture. I grew up, I spent a couple years. Polveri lunari. What does he do in Europe? Use it as a way station. Un frammento di luna. De la luna quiere decirte que la luna es de que es el near side esta cara. Esto es lo que siempre se ve en o sea, la Tierra gira así y la luna gira por la Tierra, la misma cara todo el tiempo. Nosotros giramos. Riproduzione del lander lunare. Una riproduzione del rover Curiosity. Riproduzione di Spirit e Opportunity.